ရှိစေတော်မူပြာဒုလာဇံ6ရက်နေ့ငလာရှိသောအချိန်မှာပြည်သူတော်ရှင်ကျတော်ရှင်ကေလာသတေချပြတော်မူမယ်ဟောတဗုဒ္ဓတော်မြတ်ဗုဒ္ဓဒေသနာတော်သင်္ကန်းကိုနမောတတသုံးညရွတ်စုပူဇော်ပြီးခွင့်လင်ကြပါစို့ဓမ္မမိတ်ဆွေများ နမောတတဗကဝတ္တောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တနမောတတဗကဝတ္တောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တနမောတတဗုဒ္ဓတ္တသင်္ချာပြတော်မူပါရှင်ဖျား ပေးချင်တယ်မှာရှေ့ဆေဘောနော်ပေးအေးတီအဲ့တော့အဲ့ဒါလေးကိုကြည့်မယ်ဒီမှာစမှာအဖွန်ဒီဇိုင်းဟက်စ်တူဘီအဘူဒစ်စ်မတွေ့ရသေးပါဖေဟောစကရင်ရှယ်မလို့ပါတယ်ဟုတ်ပြီအဖွန်ဒီဇိုင်းဟက်စ်တူဘီအဘူဒစ်စ် ဘုရားဘာသာဝင်တယောက်ဖြစ်လာရင်အလိုရှိခဲ့ရင်ဘုရားဘာသာဝင်တယောက်ဖြစ်ချင်ရင် there is no initiated ceremony ဟောဇတ်ဒီ initiation ကိုဒီနေရာမှာဇတ်သွင်းခြင်းလို့အဲ့လိုမျိုးလေးဆိုလိုက်ရင်ကောင်းတယ်ဇတ်သွင်းခြင်း အစပြောခြင်းဇက်သွင်းခြင်းပေါ့နော်အဲ့တော့ဇက်သွင်းအခမ်းအနားအဲ့ဒါကိုဒီခရစ်ယာန်တွေဆိုရင် baptism baptist လုပ်တယ် baptist လုပ်ပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးပြောတာဟုတ်လုပ်ပြီးလုပ်ကဘာမှလုပ်လို့မရတော့ဘူးဆိုတာမျိုးအဲ့လိုမျိုးတွေသူတို့မှာကြာရှိတယ်ဟို baptist ဆိုရင်ရေဖြန်းတာကိုလည်းခေါ်ရေနှက်တာကိုလည်းရေငုပ်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါကိုလည်းခေါ်တယ်နှာခေါင်းပိပြီးရေငုပ်ရတယ်သူက အဲ့တော့ baptist လုပ်တယ်လို့ ခရေဘောနော်အဲဘန်ဘာမှာလည်းဘတ်တိဇံလို့ပြောတာဘတ်တိဇံအဲဘတ်တိစံပြောတာညီဖြန်းတယ်ရေငုပ်တယ်အဲ့လိုမျိုးဆယ်မိုနီမရှိဘူးဝိရှ်ဝမ်ဟက်စ်တူအန်ဒါဂိုဆောင်ရွက်ရမယ်အန်ဒါဂိုဆောင်ရွက်တယ်အဲ့တော့ဆောင်ရွက်ရမည်ဖြစ်တဲ့အခမ်းအနားဇာသွင်းအခမ်းအနားမရှိ ဒါတော့ဘုန်းကြီးဝတ်ဖို့အတွက်ကြတော့လိုအပ်တယ်ဆိုတော့ပြောပြတာပေါ့နော်သူဘီကမ်ဘိက္ခုဘိက္ခုတပါယဟန်တပါဖြစ်လာရန်မူဘတ်ကတို့ရတယ်ဆိုမူအမမ်ဘာအော့ဖ်ဒီအော်ဒါအော့ဖ်ဒီဆန်ဂါတန်ဂါအဖွဲ့ဝင်တယောက်ဖြစ်တဲ့ဘိက္ခုတပါဖြစ်လာရန်အတွက်မူဝါဟက်စ်တူအန်ဒါဂိုဆောင်ရွက်ရသည် along the process of disciplinary training and education we need a pattern the legend then jam mu tadi dada ko anago wa object le anago ya object le tadi dada ko saung ya de everyone understands the Buddha's teaching again you Buddha is asung amma go na le layin and one is convinced that bueno okay yue asung ta yang di convinced yong ji di convinced so ai ga convinced chang and convinced yong ji tho lo yai da lai bo yong ji tho tho yong ji tho sin ယုံကြည်လျင်ဆိုတာပေါ့ဆိုတာကိုယုံကြည်လျင်ပါတော့ His teaching is the right path Buddha is အဆုံးအမတရားတော်သည်မှန်ကန်သောလမ်းစဉ်ဖြစ်ကြောင်းယုံကြည်သွားလျင်ယုံကြည်ပြီး everyone tries to follow it ယင်းကိုလိုက်နာရန်ကြိုးစားလျင် then and now one is a buddhist two buddha bhana de yak chit da ba be de kaung ni no tu shin pya da le ba ma ko khan na se
Rachel, Adam, Lobo, 5 days, Lozam, Lobo. But I was a chimney, put out the sun and a pamamashibu, Adam, Tanjame, Tankame, Piamashibu, Lobo, Mayunji, that Dajang. But I teaching you, Mayunji, that Dajang. Malayna, that Dajang, Joe, Wayama. Hello, Melode, Dajang, Buddha, Pamamalobu. Buddha, never the Nepal, Pamalobu. Pura ne pata ne nadi wari ale ba ara tu dai ne du ga me tu ma ma lo chin na so pura pa da ai lo lwet lat de bo no win pi yin twa lo ma ya ho ma ga a ra le ko wan nei sia lo kaung ne ta ka ti yan ya tu lo di ma ta yauk shi de tu ta ka ma song ba bi pura pa da ta ka ma ne ya de ta yauk so tu ga ja tu a me ga ai ta ka ye a me ga Jehovah's Witness tu ga organize the religion ni tu lo ga အဲ့လိုဝင်ပြီးရင်ဖက်လို့မရအဲ့လိုမျိုးအဲ့လိုဖြစ်တော့သူ့အမေသူကဒီမှာဖုန်းကြီးဝယ်ရောအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကတော့သူကလူငယ်ကို40ကျော်45 50ပေါင်ကျောင်းရှင်အဲ့ဒါနဲ့ဖုန်းကြီးဝယ်တဲ့ခါကျတော့သူ့အမေကို Mother Day မှာ Mother's Day မှာ Happy Mother's Day တောင်လုပ်လို့မရဘူးလက်ဆောင်နေပဲပေးလို့မရဖြစ်သွားသူကသေးဖြီးသွားတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့လိုမျိုးတွေဆိုသူ့အမေနဲ့သူနဲ့တိတ်လို့ကိုမရတော့ဘူးသူကအဲ့ဒါလေးစိတ်ဆိုးတယ်အဲ့အဖွဲ့အစည်းကိုစိတ်ဆိုးတာပေါ့နော်ဘာသာရေးအဖွဲ့အစည်းကိုဆိုဘုံဘုံတို့ကကြတော့အချိန်မရွေးမကြိုက်ရင်ဖယ်လို့ရတယ် But according to the unbroken age-old tradition in Buddhist countries ဒီမှာအစဉ်အလာဒီမှာ unbroken ဆိုမပြတ်သောမပြတ်သောနှစ်ကာလကြာပြီဖြစ်သောအစဉ်အလာအစဉ်အလာဘုရားဘာသာနိုင်ငံများ၌အဲ့ဒီအစဉ်အလာအရာပေါ့ unbroken age old tradition နှစ်ကာလအစဉ်အဆက်ဖြစ်သော unbroken မပြတ်သောနှစ်ကာလကြာပြီဖြစ်သောအစဉ်အလာအရာဘုရားဘာသာနိုင်ငံများရှိအဲ့ဒီအစဉ်အလာအရာ one is considered သူကိုတရားတစ်စုံတစ်ယောက်ကိုဘုရားဘာသာသူ Yusati is considered as a Yusati, go Yusati, a Buddhist, Buddhawari te yao, es dam te le budi ma, Yusati, go Yusati, bo na. Asa to a ete vas lo yin era, mada zi a itale ban re. Why is considered Yusati, a Buddhist, Buddha bada te yao lo Yusati? If one takes the Buddha, the Dhamma, the teaching bo na, the Dhamma asura. And the Sangha, the order of monks, generally called the Trapajam. Yebongya Abhyen. Yadana Dongba Hukkodo. Sang Buddha. Bien, the Dhamma. So the teaching of the Buddha. Lusore, Buddha ya Soma Piritama. Bien. တန်ခါဖြစ်တဲ့တန်ခါကို ticks ယူရင်ပေါ့နော်တစုံတယောက်ဒီယူရင်ဘာအနေနဲ့ယူမှာလို့ဆိုရင် take these three things as one's refuges တစုံတယောက်ဤကိုယ်ကိုယ်ရာအာဒါရာအဖြစ်ယူဆလျင်And I take it to observe the five precepts. Nga ba di la go. Sang dong ya. Yu le yin bo. And I take it to observe sang dong le yin lo bian ya bi ya di go. Nga ba di la go. Kan yu sao di le yin. Adi three trouble jam go. Refuge ane pien pien pien. you be ngā bā tīlā gu sāk tī lī yīn ngā bā tīlā gu pāñcā sīlā lū tā ātum nā rē rē tū thong jā rā rā sāk tī lī yīn sāk tī lī yīn tū bā phyat tā rūm sī yīn sāk tī lī yīn tī mā sāk tī lī yīn tū gu ဘုရားဝါဒီတရားအဖြစ်ယူဆသည်
남아변세야마 베르마디 반자실라서 블루하레소라고 디 대신에 누가 변포에나라 고마르베 대점투 The minimum moral obligation of a laborist 루 우파다가 대야 안내송 대야이 안내송 시대 고젠데야 obligations 라 obligations moral obligations 고젠데야 사야 외데야미야 쌍둥야미 아야미야 obligations 고젠데야 쌍둥야미 고젠데야 뭐 minimum 사 안내송 안내인종 사동야미 고젠대야미 앞에도 반자시라고 사우디 레인 에르나 동하고 고괴비 에리하고 사우디 레인 두고 보라바다를 유사해 에마 변사 엥아바디라우드가 누가 변변해 Not to destroy life 두르바 안되고 마피시진 Not to steal 마코제 not to commit adultery 무마에야 마비마제 not to tell lies 무다 마비오제 not to take intoxicating drinks 아야데자 마다우사제 후도 우바다가 대야위에 안내인종 고젠대야미야 moral obligations obligations ya dawon dawon mya moral ko jet daya ne patet do ko jet daya ne patet do wit daya mya so ko jet daya mya ko jet ti la lo pyan lai bo hu do panja sila go five precepts go saudi le yin tu go di ma pyan sat tu go buddha wani daya a phit yu sat di na ma bi de bu အဲ့လို ပဉ္စဆီလကို ယူတဲ့အခါမှာ reciting ရေစွေလျက် the formulas given in the ancient texts ရှင်းဟောင်း ပါဠိတော်များ၌ ပါသော given ဆိုတာကို ပေးထားသော better at the formula များ ဆိုရိုး များပေါ့ များကို ရေစွေလျက် ပါဏာတိပါဒအစရှိသောအဲ့လိုလုပ်လိုက်မယ်နော်ကြာမှာစိုးလို့ဒါသိပြီးသားပဲအစရှိသောဥပါဒဗုဒ္ဓဘာသာဥပါဒကတယောက်ဤအနှင်းဆုံးကိုချင်းတရားများဖြစ်သည့်ငါးပါးသီလပဉ္စဆီလဟုသောငါးပါးသီလကိုခံယူသောသည့်လျင်ကိုနေဆက်သူကဘုရားဘာသာတရားဟုယူဆသည်ဒီမှာဒီ consider ကိုရေးပုံလင်းကြည့် I considered him a thief မာသူကိုသခိုးလို့ထင်တယ် I considered him being a thief အဲ့လိုမျိုးရေးရတယ်ရေးတဲ့အခါအဲ့ဒါလေးမှတ်ထားသင့်တယ် I considered him a thief ငါသူ့ကိုအခိုးလို့ထင်တယ် so he was considered a thief အဲ့လိုရေးမှာအဲ့ဆိုရပြီဒီတိပြီးသွားပြီ now on religious occasions ဘာသာရေးအခမ်းအနားများတွင်ဘာသာရေးအချိန်အခါများ occasion ဆိုအချိန်အခါသို့မဟုတ်လေအခမ်းအနားများလည်းရပါလိမ့်မယ်ဘာသာရေးအခမ်းအနားများတွင်အခါရေးရခြင်းများတွင်ပြောရရရှိတယ် Buddhists in congregation အဲ့တော့ congregation ဆိုပွဲပွဲတို့ဘာသာရေးအခမ်းအနား congregation ဘာသာရေးအခမ်းအနား၌
Murabada Wemyandi. So on religious occasion Achen Kalo Yume. Badayene Badado Achen Kala Myadwe. Kaji Yeji Myadwe. Badaye Akanamya Night. And congregation. Buddhists. Purawari Myadi. Usually Poma recite Japajati. These formulas. Eri soyomyavu yopajati yuso jati panaripada viramni dekabren tamariya mesajidi tahusulura following the lead of a Buddhist monk purabada yahano debaye usang mugo laina leye usang mu nama leye so tangbe leye lubyorani kainamyama following the lead of a Buddhist monk, you know, the usage to adombo. Punyinaka repeating after a monk, a Buddhist monk, and there are no external rites or occasions, ceremonies which a Buddhist canale. A Buddhist has to something ma. She said, "Being that she said that, she said, 'Nee, she said has to perform, but no, and I didn't think of that. Yeah." 이건 변진인데 뭐 Which a Buddhist has to perform performance 성예디 has to perform 성예야미 피도 rights 외묘몸야로 시야지 받아 변해 아비엠바 external 아보 바다의 통상, 외부몸이야. There is no external rites or ceremonies which a Buddhist has to perform. 뭐야? 보다와리인데요. 성여야도, 바다의 통제하며 아비엠바 나우테 엑스타노 바다의 통제하며 도모 아카아나며 마시바 To be a Buddhist To become a Buddhist 보라바다 대야 피해야 뭐노 에이마 변세야마 아보 아카아나리 바다의 통제하며 마시 To become a Buddhist. 보라버리 되어 없이 라야. 에로, 시스템은 네, 시스템 되고 여기. 네, 에로, 에이, 다분히, 야주비. 시스템 내가, Buddhism is a way of life. 보라와라 디, way of life. 외전 니란. 바와 이 니란 타쿠 피디 바와 니니 로 변샤 레이 마보 브라와라 디 바와 니니 타쿠 피 레예 피비 is a way of life being what is essential is following the noble eightfold path 에로 디마 essential 마시메 피 로안도 is the 냐 레이 다다오 good 달라우 나무를 루시에 바다마 변해부 What is essential? 마신 마피엘 로앤디 마 로앤도 아야디 is following 나이나 젠동지 네젠피디 나이나 젠동네젠피디 바구룡 the noble eightfold path 백은 시바 니미야도 시바시도 인가 시바시도 란젠고 백은 시바고 라이나 젠도
ဘလုံးနေခြင်းပင်ဖြစ်သည် of course ဒီနေရာမှာကိုမလေးပါလာဖို့ ਨੇ အမှန်ပင် there are in all Buddhist countries simple and beautiful ceremonies on religious occasions အဲ့ဒီမှာ there are the in all Buddhist countries ဆိုတာလေးဖိထားလိုက် there are ရှိကြသည်အားရရှိလို့ဆိုရင် simple and beautiful ceremonies ယောရှင်ပေလှပ်ပါတဲ့အခမ်းအနားတွေရှိတယ် on religious occasions ဘာသာရေးအခမ်းအကြီးရကြီးများ၌ religious occasions ဆိုအချိန်အခါများအဲ့တော့အခမ်းအကြီးရကြီးများ၌ယောရှင်ပေလှပ်ပါတဲ့အခမ်းအနားများရှိကြသည်မြန်မာတို့ and all Buddhist countries ဘုရားဘာသာနိုင်ငံအလုံးမှာရှိကြသည်ရှိကြသည်မှာမှန်သည်အမှန်ပင်ရှိကြပါသည် There are shrines with statues of the Buddha shrines are shrine 이러면 나오나 shrines are 와 우조사야 니야미야 알레고로 비와도 니야 다나미야 with statues of the Buddha, Buddha, Sentu do, Shido, Shrines, 우조사야미야 시자디. 에 Shrines are 바리론스에 Stupas, or Dagavas, Dagavas 들어 쉬렌가가니, 쉬렌가만 다고다를 내려래. 다고다 다가바. 에리안에 바고다를 보면 없이 따라해. 너 유사하다 보나? 본문에 대해 잘 못해 봐요. 에러 디 다가바 다 데일랭가 너나 다고 다고바를 왜 그래? 다고다를 그래? 나면 바고다 피해 다래. 그래서 수바스라 SD고 그래 봐 알롱아. SD도 뭐 투바 너 소래 마 보라 센두도 디 시대 요대제야 니야면 시자디. 에라디네 에디구나 스투바디네 보디트리 and monasteries where Buddhists worship Buddha 바다웨며 시코 외뷰도 시코 외뷰도 바디룬스웨 시코 외뷰도 에디고도아마 세티 에이 또코네 비도아비 다고라 스투바 세티 르비야 세티 후도 에 보라 센두도 미야 시디 세티 시디 오자 알레 에 디마 에디 거네 마센네 디 세티 바고라고 띠나 놀래 에러 슈와인지야 디 오자 부처님 묘라베 에로 보다 신도며 시디 부처님 에 그만 때리자 부처님 시디며 네 보디베며 시자디 베마른 앤더 모니스트리 마시디 디디 호야가 쿠나디 슈와인시 슈바 빈 보디트리고 묘라 အဲ့ဒီသုံးခုကိုဘုရားဝါဒီများရှ िख ောကြဒီရှ िख ောကြသောပင် offer flowers light lamps အလဲရောင်စီမီးတိုင်များ burn incense so the Buddhists worship offer flowers ဘုရားဘာသာများရှ िख ောပန်းများဖြင့်ပူဇော်ပန်းများစီမင်းများဖြင့်အလဲရောင်စီမင်းအလဲများဖြင့် lamps မီးအိမ်ကိုပြောတာပဲ light lamps မီးတိမ်မီးအိမ်များအလဲမီးအိမ်များဒါသူ့မှာရှိတဲ့အတိုင်းပေါ့နော်အဲ့ဒါမှကိုပြန်ရှင်းသလိုပြန်အလဲမီးအိမ်များလှူဒန်းပူဇော်ပြီးအမွှေးတိုင်များညှိချောင်းဘန်းကိုအဲ့လိုပဲလုပ်လိုက်ဘန်း
instance, 你的阿片多，深度的面是的，不然深度的面是的，培养江面，水的面呢，玻璃杯面，空气江面呢，是假吧的，是假的。This should not be likened to prayer and theistic religions. 다 leo likened, 다 leo 예 말해 likened. Had to be likened. 아는 게 Lichens are tattoo beauty, bone to beauty. Bone kindy, bone kindy. And this, Eddie Gendo, city, Sashi, the Shikojian, Bansati, Puzojian, go, should not be likened, bone to my beauty, bone my nine day. 에리로 베로 마 비오덴 보노 Should not be likened 봉두 마 비오덴 To prayer 수당제 에리만 달리고 Likened to 만두루 바레 에라리 마타 에라리 라우타 이마지 He likens Counting beats To prayer of other religions. 그날의 변명에 He likens, 봉나인디, likens me. 나고, 또 봉나인디, 카이나인디, to a monkey. 헤, 알아서 보고는 맘이래. He likens, 봉나인디 미 나고 반에 봉나인다로 to a monkey 미안해 에라고 advice best advice로 예예 I am likened to a monkey by him 누가 나고 미안해 나인데 에라 this should not be likened to prayer 수담제네 에디로 구나가 시미다이네 아무래도 이제 사실이고 수당제는 오만행 된바 오만행야 오만행 된바 에 수당제 배마시다는 prayer and theistic religions theistic 수하 atheist atheist 수하 에이갈라라베 파야 아 파야스테신 보호뷰 바다 대야미야른 시도 수당 부서도 루 유로래야래. 도마호 praying 수당 부 prayers은 수당 부서도 대양네 원한신 된바. 타와야 파야 모호뷰 바다 대야미야 나이 시도디 유로야래. 나이 시도 수당도 네 두고 내로 변하라지. With 룸 비어부 다음으로 to liken to 라고 안달인 로그인 비디 와인 두고 와인 가인다라. 보면 내인 데 자바다 이제 God 보호뷰 바다 예 바다 리아가가 수동 다리네 두부 안에 더 많이 내로 들어줘라. It is only a way of praying. Pray a praying 바. It is only a way of paying homage to the memory of the master. 에러 디만디 pay homage to 에라오 아라네 로다나 pay homage to 베자 베디네 바우 베라르자 homage 아요데 뷰젠고 바두고 베라르슨 to the master 바베 에러 베로 야레 to the memories 오자 마스터 따다 파야 파야 아 엄마야 대야 피친구 이 어디 베이징 엘로미디만 소마오
Alors, I'm paying homage to the Buddha. I'm paying homage to the Buddha. 배양은 부서바디. 에로예아래. 배양시코디소라고 불러예임래. I'm paying homage to the Buddha. 배양고지노 에요데비디 운요디시코디. 에로묘예마. 에로엣. 옌더 뷰젠 쿠나가호 바니스 미래 미래 토네에 아무래니 토네 천젠수래 아뷰가 아래 수래 성예무디 에디아 에리보도마 알롬야이베 is only a way of being 아유 paying homage to the mammo paying homage 아유 the homage 오비아네노 부서진의 야래 부서진 배봉 배니 뜨쿡 답지디 아요 어데 배봉 배니 뜨쿡 답지디 배디 니란 뜨쿡 답지디 하두고 아요 어데 배레 니란도 to the memory of the master 냐스와 배야 아 이름을 배우고 냐스와 배야 아 아마야진 고 부서진 해서 아비하고 엄마야 젠빈 부서진 들었으면 야에 다로 또의 예통화 들려고 미안해 가마 미안하다 형 비하마 보노 디마자로 냐스와 비하 엄마 대야 유진 고 부서 젠 부서 디 니라 미안다 피디 요디 비디 니라 미안다 피디 Who showed the way? 난생고 냠비아로 문도 미야수아 베야 아 아마데야 피친고 아유오데 베디 니란 드쿠미야다 피디 세지메 These traditional observances 예 아세 알라 아야 피도 상동제냐 observances Sound Jamia Now we know Sound Jamia The Sound Jamia Night Sound Jamia Nelia Observances Sound Jamia Ma Have Shidi Have Goji Ma Lucha Blade Ave These traditional observances, yeah, these will be yore. Asen Allah, Saung Dong, Tomahawk, Laina Jin Dong Jin Mya, Night, Mya Ma, Mya Duen, Have, Shibadi, Shidi, Pashidong, their value, Yendo Ye, Dampo Shide, Edo Lochen, Dampo Shide. And satisfying the religious emotions. Badaye ne badde de se lo shamugo ne de se jen pien. Ne de se jen na shido ne de se do. Tampo mya shidi. Those and essential and essential. 아라리오 마야마 에리쿠나 observances they are not essential 디마 and essentials 라 디아즈인 에리마나 그나리 디아즈인 아 쿠에로 미야오 in essential essential 무시 마피에 로아도 and essentials 무시 마피에 로아디 마호도 다 negative 에러 machine မဖြစ် လို့ အဲ့ဒီ မဟုတ် တော့ လေ ခုနကတည်းက အဲ့ဒီ ပန်း လှူတာ ဖျောင်း တိုင်း ထွန်းတာ တွေ ဘာတွေ ညာတွေဟာ machine မဖြစ် လို့ အဲ့ဒီ မဟုတ် တော့ လေ ပဲ အဲ့ဒီ ဆောင်ရွက်မှု တွေ ကျင့်သုံးမှု တွေ မှာ တန်ဖိုး ရှိတယ် ဘလို့ တန်ဖိုး ရှိလဲ ဆိုရင် ဘာသာရေးနဲ့ ပတ်သက်တဲ့ စိတ်ခံစားမှု တွေကို နှစ်သက်စေတဲ့ satisfying နှစ်သက်စေခြင်း ဆိုတဲ့ တန်ဖိုး တွေ ရှိတယ်
Nali Barera. And needs of those the dua have their value and needs lo and dobono of those to pogo mia adwe lo and do lampo mia shidi. Bulo pogo mia no who are less advanced intellectually and spiritually. ဒီကနေစပြောမယ် spiritual ကိုသမာဓိလို့ဆရာကြီးအဲ့လိုလုပ်လိုက်တယ်ထင်တယ်ရလို့ရပါတယ်သမာဓိပညာမတိုးတက်သေးသောတိုးတက်မှုအားနည်းသေးသော less advanced less ရနည်းသောလေ advanced ရတိုးတက်သေးဆိုတိုးတက်မှုအားနည်းသေးသောပုဂ္ဂိုလ်များဤလိုအပ်ချက်ဖြစ်သောတန်ဖိုးများရှိသည်ခုနကဘုရားဆုံးကတ်တဲ့ပန်ကတ်တဲ့ဘုရားတွေမိထုတ်နေဆိုဟုတ်တယ်လေ less advanced ဆိုဒီနေရာမှာမတရားတဲ့တရားထုတ်တဲ့တမတ်တဖို့ကိုရနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များအတွက်အဲ့လောက်တည်းကလိုအပ်ခြင်းမလိုအပ်မှာသူတို့ကအလိုလိုဥစ္စာဖြစ်နေပြီတန်တရာကလွတ်နေပြီပေါ့နော်ရဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်ဆိုရင်မလိုတော့ဘူးပေါ့သို့တော်လည်းပဲဇေဒီမှာတမျက်စိလဲတာတွေပါလို့ရဟန္တာတွေကလောက်ရသေးတာပဲကုသိုလ်သူတို့မှမရှိတော့ဘူးလေကုသိုလ်ရရင်အဲကုသိုလ်ရရင်လည်းအဲ့ဒီကုသိုလ်အကျိုးမှမပေးတော့တာအဲ့လိုပုံပုံများအတွက်အဲ့ဒါမရှိမဖြစ်လိုအပ်သေးတယ်မဟုတ်သို့တော်လည်းပဲသူ့မှာတန်ဖို့လိုရှိတယ်အဲ့လိုလေလှုပ်ချင်အပြင်ဒီမှာကြည့်သူကပါတယ် and helping them ရင်းတို့ကိုကူညီမှာအဲ့ဒီကအဲ့ဒါလှုပ်တဲ့လူတွေကိုအဲ့ဒီ less advanced ဖြစ်နေတဲ့ပုံပုံတွေကိုကူညီမှာဘာလဲဒီ helping ကဘယ်သူကကူညီမှာလို့ဆိုရင် these traditional observances အဲ့ဒီအရာတွေက helping them ရင်းတို့ကိုကူညီတယ်အဲ့ less advanced ဖြစ်နေတဲ့ပုံပုံတွေကိုကူညီတယ်ဘာလို့ပုံကူညီတာလို့ဆိုရင်တစ်ဖြည့် helping them along the path လမ်းကိုသွားဖို့အတွက်တစ်ဖြည့်ဖြည့်နဲ့လမ်းကိုသွားဖို့အတွက်သူတို့ကူညီပေးတယ်ပေါ့နော်ဒီ helping them ရင်းတို့ကိုဘာအတွက်ကူညီတယ်ဆိုတာတော့မပါဘူးတော့တစ်ဖြည့်ဖြည့်နဲ့လမ်းကိုဘာရင်ပေါ့နော် helping them go ကျွန်တော်တို့က continue gradually along the path အဲ့လိုဆိုရင်ပုံပြင်ပြမှာပေါ့ခရိယာလေးတစ်ခုထည့်ပစ်လိုက်လို့ရှိရင်ဒါမဲ့လို့အဲ့ဒီအသေးပဲ helping them ရင်းတို့ကိုအဖြစ်ဖြစ်ဒီမဲ့ကင်လမ်းစဉ်ကိုရှောက်လန်းဖို့အတွက်အကူအညီပေးလျက်အစအစင်လေတရားမတိုင်နိုင်သေးဘူးဒါနကလေးလောက်ပဲလုပ်တယ်အဲ့ဒါတော့လွယ်တာမဟုတ်ဘူးမနေ့တိုင်းတောက်တူရေနဲ့တစ်ခွက်ကပ်ဖို့ဆိုတာခက်တယ်ဝီရိယတော်တော်လိုအပ်တယ်ဆိုအဲ့ဒီကမှတဖြည်းဖြည်းနဲ့သူကနိလာနိလာပြီးတော့ advanced ဖြစ်သွားမှာပေါ့ less တောက်သွားမှာပေါ့ဆက်ကြည့်မယ် those who think that Buddhism is interested in lofty ideals အမှန်တမ်းမှာ those who in those သူပုဂ္ဂိုလ်များသူပုဂ္ဂိုလ်များဟာဒုစောအစက်ကဝဲလိုက်တာဒုစသူပုဂ္ဂိုလ်များထိုသူများဒီပေါ့နော်ဘလို့လူဆိုတာမှာဟူးနဲ့ဖွင့်မှာဒုစရဲ့ predicate ကိုကြည့်မယ်ဒုစသူပုဂ္ဂိုလ်များဒီအဲ့ဒီမှာ around မှာကြသည်မှာသည်ပုဂ္ဂိုလ်များမှာပါသည်သူပုဂ္ဂိုလ်များမှာပါသည်ဘလို့ပုဂ္ဂိုလ်များဆို who think ထင်သောပုဂ္ဂိုလ်များယူဆသောပုဂ္ဂိုလ်များမှာပါသည်ကိရိယာအဲ့ဒီမှာမှာပါသည်ဘလို့ထင်တာတော့ဒါထင်တော့မှရှိတယ် Buddhism is interested in or interested စိတ်ဝင်စားသောဘာကိုစိတ်ဝင်စားတယ်ဆိုတာကို in နဲ့ရေးမှာအဲ့ဒါအရေးကြီးတယ် interested in အဲ့ဒါကိုဟိုလောက်ထားဒီ interested being in winter the in interested နဲ့ပတ်သက်တာအမ် interested in her wisdom in her beauty in his wisdom
에르도아 누구 생원 사제 말이 his wisdom interested me 에르도아 에데바이스도 이해마 또 비냐디 나고 생원 사제디 베세바이스도 이해인 I am interested in his wisdom 에르 Buddhism is interested in so only 발라로 고달레인 세원산디 로프티가 몇몇 로프티 몇몇도 아이디어스 산나무냐 몇몇도 산나무냐 하이 모럴 앤 필로소피컬 돗 돗 아세미 고젠데야 네 아비데마 세야 아드웨 어고 냐고 달레인 세원산비 비데부 디마 세븐산 레이야 보노 마비데부 땡가 마비데부 think that 엘로 유사비로 that it ignores it 가 부디즘 보라와라디 ignores 마디조존 뷰디 the social and economic welfare of people 루레예 루어미야예 루무예네 시바예 강조고 마디 조준 유디 후 유사도 보고며 아롱 말해 엘레소라노 와자리 강네 누아 남유리 와자리 쓴 구하고 너무나 아사티브 예지 한번 보노 아롱은 뭐 하고 있는데 마 내지네 에이 와자 아도아 된 구하고 프레디스라고 예지 한번 너무나 유비지야 뭐 어장야 사토비로 살롱 사토비 예 말래 디 인트레스트고 사마토네 라운야 마 라이츠 네 감소 편해 지야 지야 뭐 아라운 베디 강뭐 말로베네 탈래 야래 디 나오칸 어장야 뭐다 이네 병을 비요 어장 예로 야래 꼬아고 The Buddha was interested in the happiness of man. So, 에라고 누가 말해, 소비리만 두세별에 신도 부라디 was interested in the happiness of man. 루다리 묘제 무고 세원자르 무디 To him, Buddha Apo, happiness was not possible without leading a pure life based on moral and spiritual practices, principles. 에러 신의 보다 앞으로 여신의 무후디 세제도 고젠대야네 딜라나 딜라 마디 principles 아체카미야보 딜라 마디 아체카미야 보드웬 아체칸도 아체카미 아보 딜라 마디 젠젠 미아고 아체칸도 다 라이프 노 라이트 마고 센제도 바와 타쿠고 바와 타쿠고 니타인젠 리디고 에르로 라이 니타인젠 마시베 마피엔나이 was not possible 보다 아포 여신젠 후디 딜라 마디 젠젠 principle 젠젠을 놓쳐 버릴 때 젠젠 미아 드웬 미아고 아체칸 베스트 어 아체칸도 나고 냐마 디고 에제데 프레스 아체칸도 센제도 바와 타쿠고 리딩 우상 니타인 젠 마시베 왔다고 마시베 Happiness was not possible. 表現現象 But he knew that Buddha, Tito, Sotago, Tibati, leading such a life, Yendo-do-bawa-taku-gu-nitang-jendi, was hard, kendi, and unfavorable material and social conditioned. Unfavorable,
말라야우바도 마비에종도수에 데메오소라보노 마비에레도르마다네 안페바르보 만자이부레 에리하오 만자이다 마강로 마시루 에로 마비에레도 나 말라야우바도 PC 비에 비에 디 르무예 아체 아니 미아 나이 옌도 요션도 바와 다쿠 고 니타얀 was hot 케케 자 부다 띠도 무비 바와 마비엘레 옌 happiness 마 피엔 나이 Buddhism does not consider material welfare as an end in itself. Buddhawaradi does not consider mayusa, material welfare. PC welfare, PSO Muru Pianchale, material welfare. PC Osa, PSO Jingo, mayusa. As an end itself, as a long neck, yapin bono. Is it also, yes, yung yapin, yung yago, now soon appear, Urawaraga mayusa. It is only a means to an end. Ye, yes, you see, yes, mundi, only a means to an end. 나우송 반대인도 도와미 나우송 반대인시도 도와도 도와도 마바우 엘로 테마 두어신비마 도와도 니란 뜻쿠다 피디 에라 시마 반대인도 도와로 야마보 예송 무시마 세연이 바말로로마 미나라요 A higher and nobler no nobler end 보미비 보미미야도 나우송 반대인시도 도아미 니람 야다 피디 달리 시험 안에 너 때문에 부다 날려야 마오 이 비지 오자 마 비지 오자고 나서 반에 내내로 부다 와다가 미우사부 에디 비지 오자 비지 오무하 아셈예 나서 반에 고 도아보 어디 니람 뜨고 피다 유사래 에라오 아치간 외 반에 고 도아마 고도 남아도 시험 빨리매 but it is A means. 도야르 옌디 니란 뜻쿠 피디. A means 로 표현하라. 니란이란 뜻쿠 다 피디. 에라 비아마오노. A mean 로 표현, means 로 표현하라. Which is indispensable and indispensable 나카도 표현해. Indispensable. Dispensable 소라. 디스펜서블 마신 맵셔도 인디스펜서블 마신 맵셔도 그래라 그래 마신 맵셔도 인디스펜서블 괴자 매야도 전에 비래 마신 맵셔도 니란 뜻쿠 또아 바아데 마신 맵셔다 너홍수라고 탭이 묘래 인디스펜서블 So, the Kubia Bianomabono Bianega in achieving a higher purpose for man's happiness. Ludado e Bioshemu Adwe Asemye Jiweje Go Yajin Yaya Adwe Yajin Nai Machine Mepshe Lu Ado Didi Aldavi Machine Mepshe Lu Ado Nilan Taku 피디 바룬즈에 비즈오사 비즈오모 material welfare 우겨라 now so the Buddhism recognizes the immanent beauty 보라바라가 the immanent beauty then the need of certain minimum material conditions favorable to spiritual success
စိတ်ပိုင်းဘဝအောင်မြင်မှုအတွက်အတွက် favorable to အဲ့ဒါကိုလည်းအန်တိုင်းလေးလုပ်ပြီး to ကိုမှတ်ထား favorable to conditions favorable to favorable ဆိုတာလျောက်ပတ်သောဟိုမှာတုန်းကမပြေလည်သောမလျောက်ပတ်သောပြေလည်သောနှင့်တက်လျောက်ပတ်သောဘာအတွက်တုန်းစိတ်ပိုင်းဘဝသီလပြည့်စုံခြင်းလို့လည်းပဲပြောနေတာပေါ့နော်သူပြောပြန်လည်းမသိဘူးဒီမှာစိတ်ပိုင်းဘဝအောင်မြင်မှုအတွက်အောင်မြင်မှုအတွက်လျောက်ပတ်သင့်တုံသောအနည်းဆုံးရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာအခြေအနေအချို့မှဒီမှာစတဲ့လိုအပ်ခြင်းကိုဘုရားဘာသာကအတိအမှတ်ပြုသည်တင့်တဲ့လျောက်ပတ်သောစိတ်ပိုင်းဘဝအောင်မြင်မှုအတွက်တင့်တဲ့လျောက်ပတ်သောစိဘဥစ္စာရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာအခြေအနေအချို့သောအနှိမ့်ဆုံးအခြေအနေရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာပြည့်စုံမှုရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာအခြေအနေများလိုအပ်များအတွက်လိုအပ်ချက်ပေါ့နော်များအပ်လိုအပ်ချက်ကိုဘုရားဝါဒကအတိအမှတ်ပြုသည် Even that of a monk engaged in a meditation in some solitary place ရဟမတော်မှာအဲ့လိုမျိုးလိုတယ်ဆိုတာကိုပြောတာ Even that of a monk engaged ဆောင်ရွက်နေသောယဟန်တပါအတွက်ပင်ဘာကိုဆောင်ရွက်နေလုံးပတ်သက်နေတာ engaged ဆက်သွယ်နေသည်ပတ်သက်နေဆက်သွယ်သောပတ်သက်သော engaged ဆက်သွယ်သောပတ်သက်သောဘာနဲ့ဆက်သွယ်ပတ်သက်တာလို့ဆိုတော့ in meditation engaged in engaged with နဲ့ဘာရင်းမိမှာနဲ့ပတ်သက်သည်ဆိုရင် in some solitary place အချို့သောလူသူကင်းစိတ်သည့် solitary place လူသူကင်းစိတ်သည့်နေရာ၌ကမ္မထမ်းထိုင်ခြင်းနှင့်ပတ်သက်နေသောယဟန်တပါးအတွက်ယဟန်တပါးအတွက်ပဲယဟန်တပါးသည်ပင်ယဟန်တပါသည်ပင် certain minimum material conditions favorable to spiritual practice and success စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာတုတ်တက်မှုအတွေ့နှင့်တက်လျောက်ပတ်တဲ့အချို့အနည်းဆုံးပစ္စည်းဥစ္စာအခြေအနေပစ္စည်းအခြေအနေပစ္စည်းပြည့်စုံရမယ့်ပစ္စည်းအခြေအနေ condition ပစ္စည်းဥစ္စာရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာလိုအပ်ချက်အခြေအနေရုပ်ပိုင်းအခြေအနေလိုအပ်ချက်ကိုဘုရားဝါဒကအသေးမှပြုသည်လူတွေသာမကတရားထိုင်တဲ့ဘုန်းကြီးမတော်မှလိုအပ်ချက်ဆိုတာကိုရှိတယ်ဆိုတာကိုလိုအပ်ချက်တချို့ဒီအဲ့ဒီသူ့ရဲ့စိတ်ပိုင်းမှာဆွမ်းမောကဘယ်နှလုံးဆံလဲကိုမာတိကမာတာကိုကြည့်လေအဲ့လိုဆုံးလေးရတဲ့ပြည့်စုံမှုလိုတာပေါ့ပူရင်ပူလို့ရင်အဲ့လိုရလည်းမရဘူးလေသူအိပ်ဖို့နေဖို့လည်းကြောင်းနေလို့ရှိအောင်မှာဆိုအဲ့လိုတင့်တက်လျောက်ပတ်တယ်လိုအပ်ချက်ရှိရမယ်ဆိုတာကိုဘုရားဘာသာကအတိအမှတ်ပြုတယ်ဘာဖြစ်လို့သူဒါကိုရေးလဲဆိုရင်သူကိုးတဲ့ဟာကိုကြည့်ဟုတ်ဒီဟိုတဲ့အဝယ်မဝယ်ဘူးလေအဲ့မျိုးလေအနည်းဆုံးတော့ခိကုံကိုခိရီဆိုတဲ့အချက်အကြောင်းကိုထိမ့်သိမ့်ဖို့အတွက်အဝယ်ဇဝက်ကိုဝယ်ရမှာဆိုတော့အဲ့ဒီအထိကိုသူအတိတ်ပဲသွားမှာဒီမှာကကြတော့ဒီမှာမဂ္ဂင်မနိကေကနေဘုဒ္ဓစ်မန့်ခ်စ်ဘုရားဝါဒယဟန်တော်များမေဘဇဗတိအော်ဒါဇဗတိစံဃာ are not
expected to have Bhajan Prabhati. But they are allowed to hold communal property. So property in order to name busy oza bono. Go by busy oza. Go by busy oza. She ya. Mamio lendo le. Whatever the yandia. Dodo, turogo. Quimbule. To hold. Ting ting ya bono. Communal. property, 단기가 빚이 탱탱이야, 아동뷰야. 단기가 루라데 빚이고 탱탱이야, 아동뷰야, 루라데 보다 퀸뷰데, 엘로소로라. Now, the Buddha did not take life out of the context of its social and economic background. Buddha the 뭐하고, 그와 take out of the context of its social. 바와예 루무 시바 나우칸마 나우칸 바데무 context. 테브엔 센자진 context. 테브엔 센자진 마 out of ma lo bian ma ma bawa go yu ma twa bu da twa ta la da go bian na a lo ba so lo le sin the buddha did not take life out of the context shin lo buddha di lu bawa go te twa sin sa jin ma thau pe lo ma mu 에디 바와예 루무예 시바예 나칸고 테탄 신사 쳔마 토베로 마무 에레베가 에라리고 테탄 신사 도 무게레 he looked at it a whole he looked at it a whole 다 디로 보란디 슈미엔 도 무디 찌 도 무디 바고 돈 바와 고 찌 도 무네 as a whole, 예봉야 아니네, 뭐하고 수면의 무대, and all its social, economic, and political aspects, 뭐하예, 루무, 시바, 예, 냉한예, 수담야, 아롱편, 아롱나이. 예봉야 아비엔 보하고 슈미엔도 무디. 에라서 나래래. His teachings on ethical, spiritual, and philosophical problems. 빌라, 마디, 네, 다다나세야, 안돼 아미엔 비데마세야. 다다나미안에 빠뜨려 부다이 호자제미안디 fairly well known fairly 소라 아도 아담보노 아도글리 아미아이도 묘대부 쇼타라 아 fairly well known 아도레고 텐샤디 부다의 성마리마 에라리 시레네 but little is known 또도 Particularly in the West. Atu the bien, anau nengai mian nai. Particularly atu the bien, anau nengai mian nai. Jengu, ane ajen da di di. Paros, about his teaching on social, economic, and political matters. Matters of Kisaya Mia. Gasabido Bime Lumuye Sibaye Ne Nangaye Kisamia Ne Pateyue Ongo Elolai Buddha E. Ninjaja Ajang
ก็ถือได้เพียงนั่งในงานยานัยอันนั้นไงตาตีจัดดิอันนั้นไงตาตีดิตัวเดียวใครบูรณาบัตรพิเศษตัวมาตัวมาเนี่ยมันดูเทนจ่าเอกเจนว่าใครยังพงดีก็ลบเลยได้เลยตัวชาวเยอะเลยได้ไอ้จังก็พงจังตัวที่เชื่อมสัมพันธ์อะไรมีเลยตัวที่เชื่อมสุดแล้วไอ้เรื่องก็เยอะเลยได้การนั่งในงานเลยเนี่ยบูรณาบัตรหลงว่าลูบว่าลูโลกันเนี่ย There are numerous discourses dealing with this. Numerous discourses scattered being the Mangomarika, which are scattered the Yamabono, scatters of Yanjenedi, Yanjene though Yazado, Dedanadum Yashidi, Yendo ne Pate di Dedanadum Yashidi. Throughout the Asian Buddhist texts. Shehao Buddha Bada Jangamya Night. Jangamya Night. Jangamya Night. Throughout, so you know, throughout Buddha, Yano de Malero. Jangamya Mya Night. Jebian Laye Shido, scattered. Scattered. Seku Piazade, Miaji, Ella, you, Piazale, Skyda Piazarabe, Ella Mubono, Pianjay, this way, David. So Pianjay, Nedo, Sibaye, Nangaye, did this, you, Biola, Nangaye, Lumuyene, but they dealing with, but they though, Dedana, Miazado, Dedana, Romia, Shibadi. Let us take only a few examples. Bonza, Anangela. Yujiyabazo. Let us take Yujayaon, Jijayaon. Only a few examples. And here, Jamia's example. Bongzamia, Yujiyaon. Nenele, don't you know? The Jagawadi Siyana Rasuda of Diganingaya. 26. Diganinga, though the Amanda said, Jagawadi. Sihanada Suda. Sakawati Dihanada Doda. D. Clearly states. Shenlenza Pobyadi. That Suda go. Bobadi. Taladiya. Bobadi is the cause of. Kongleda Dalihu Sumpyola Umbe. The cause of immorality and crimes. Seye Jinti Bono. Say Jindi immorality Gojente ya came Jin Ne crimes Jazawa Mumya e Ajang de ya Pshijang Shinenzwa Pobyadi. Oh, the crimes you do are your like the idealism of Bibi, no? Dibagahu, she's in it. 82. Crime deal to a biare, such as theft, komu, now falsehood, lenya, jin, violence, a jumper jin, hatred, among cruelty, shese jin. Asashi go a kanyi nide gu era kanyi nide sara era gu nang ane kanyi nide asashi do go jen te ya pya yuen jen ne ya zwa mung ya i a chong te ya pya chong
ထိုတောက်တန်၌ ရှင်းလင်းစွာ ဖော်ပြသည်။ ဆင်းရဲတဲ့အတွက်ကြောင့် ဥမမတောင့်လို့သီလမစောင့်နေဆိုဆရာကြီးအဲ့လိုလုံးထည့်ရတတ်တယ်နဲ့ အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒါသီလတွေပြတ်ဖို့ကြုံလာတယ်ဆင်းရဲခြင်းဟာသီလပြောင်းရင်အကြောင်းတရားတည်းရဲ့ဟုတ်တယ်လေစမ်းစမ်းမရှိတော့အဲ့ဒါဟိုမှာတသမိတွေကဟိုမှာရှိနေတယ်မစားဘူးဆိုရင်တစ်ခုခုကလုံးဝမဲ့သဘောမျိုးဖြစ်လာတယ် crimes ခေါမှုလညာမှုအကြံဖက်အမုန်းရက်စက်အဆရှိတဲ့ဒီရဇဝတ်မှုတွေရဲ့အကြောင်းတရားအစင်းရဲ့အကြောင်းတရားဖြစ်တယ်လို့သကဝတိတိဟန္တာတုတ်တံမှာယေရှုဗျာဟောတော်မူပါတယ်တဲ့အဲဒါပါပဲ ပြီးပြီဆရာလေးအမရှင်ဗျာ ငလာပေါင်းနဲ့ပြုံကြပါစေဓမ္မမိတ်ဆွေများဒီနေ့ဘုံဘုံတင်ကြပြီးတော့ဘူးအကြီးတင်ကြည့်ဒီနေ့ဆက်ဆက်သမျှကုသလစေတနာဝဝါတို့ကိုမျှပေးဝေဒါနပြုကြပါစို့ဓမ္မမိတ်ဆွေများကုသိုလ်အမျှအမျှအမျှယူတော်မူကြပါဂုံလောသာဓုသာဓုသာဓု ကုသိုလ်အမျှအမျှအမျှယူတော်မူကြပါဂုံလောသာဓုသာဓုသာဓုကုသိုလ်အမျှအမျှအမျှယူတော်မူကြပါဂုံလောသာဓုသာဓုသာဓုဒီနေ့ဖုံဖုံတင်ကြပြတော်မူတဲ့တင်တန်းအောင်မြင်စွာပြီးဆုံးပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ဗုဒ္ဓသာသနာ့စီရန်ထွတ်ထွတ်သုံးရန်ရွတ်ဆိုပူဇော်လို့ဤကုန်းကံပတ်အဆုံးသတ်ကြပါစို့ဓမ္မမိတ်ဆွေများ ဗုဒ္ဓသာသနံစီရန်တိတ်ချက်ကျူဗုဒ္ဓသာသနံစီရန်တိတ်ချက်ကျူဗုဒ္ဓသာသနံစီရန်တိတ်ချက်ကျူသာဓုသာဓုသာဓုကျေးဇူးအထူးတင်ရှိပါတယ်ဖုံဖုံပြန်